Mbuya mono sana omwanchi omori ebitaseni kia Ndizi TV nogosemeria kwane buna kwabere kogotwara oborigereria obuya ase emeroberi yabere kegoeta Noko nechingaki chinde naende ngokwarigania ase emesa y'amang'ana amayia, erinde ngomanye naro yabere kagokorekana korwa chingongo chionsi inye chi'ense. Korende inyore ase chinsemo chie chi'emitandao ase ensemo ya Facebook, nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www. www.ndizitv.or.ke. Chingaki toroche obomo bwa Azimio la Umoja nigo bogendererete nomosangererekano obo ime y'ekaunti ya Kisumu ase omorai bw'abake abagakumerana nabarai aa erinde koenekia okweroberia kwabo. Naboigo obomo bwa Kenya Kwanza bokoragwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua nigo bagoikerana ime y'ekaunti ya Kericho Ase babakumerana nabamenyi b'ense eyio, naboigo gokwanera amang'ana ao ayio arengete ekaunti ya Kericho. Naboigo omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo atarete ase ense eria ya Ethiopia chingaki aborire chinse chia Africa kogenderera kweroberia ase amarwaire ao. Naboigo omwanchi omorigereria chingaki toroche Mobere oyomo bakogotoka ase chinsemo chiria chia riangabi, chingaki obotuki bogenderete gokorekana, naboigo koenekigwa ninki giasamba omobere oyio. Mwanche omorikaransa oike, erinde ngomanye ase enchera y'obong'e. Rieta riane Frida Kerubo, na ase chinsemo chi'ebiorokererio nigo tokobwatanere Joshua Auta. Nkoirana naende ase egeka egeke kere bosio, erinde ngomanye amange. Maete chibesa nkoruku chire amarieta amange sana, ekeboko, orwenyi, you know, amagomba. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge make use obwoyo mbotakeire, esukuru chiaigoirwe you know, abana mbatakeire ebitabu, omonto nkwebware chilifu ngapi? Ikomi, kera rituko omonto nkobware 10,000 na. Mwiso bw'ewiki elifu mia mbili ogopocket bwesike ori my friend aye ng'ai ogotigara okobua nakwo omogoko oo aye igwa igo okogenda ase esimi yao ya kom. Genda ase paybill business number 8888090 igo rioka gwakorire amang'ana ayio. Okobeka Emia eyemo yoka iga. Buna okobeka chintunda chinyinge, echansi yao y'obobui iga ere igoro. Chintunda chinyinge akarangeria omwana omwabo, bono chintunda echi chinyinge, make use. Egosori eye y'okwebwera enengo nigo yancheire nekeombe gia PCLB nenamba ya 002660. Egosori eye ney'abanto bare emiaka ikomi na etano na etato gochia igoro. Ingochaka kegima omwanchi omorieria nigo ngokomanyia buna nigo omobere oyomo obaka ogotoka ase ensemeri ye riangabi emambia ya rero gosambire Ase otamanyiri naki obakogoika ase chinsemo echio. Korende abanyanyimbo mbabagoikerana ase ensemo eyio na koiyia omorobero oyio, chingaki obotuki bogendete gokorekana ninki giakorekana ase chinsemo echio. Aborokigwa ba Kisii National Polytechnic nigo babeire bagosegetwa gotumeka ebiegwa ao erinde kwegendereria. Aya nigo abagagokwanwa nomosubati Edina Kangwana chingaki batwara omoyega bw'okworokia ebiegwa biabo. Not share it but if you put content there it's a good song I'll surely share it and I'll tell people to check out your page. Number 3 I want to talk about um, your network. I talked about your network, but what are your network? Who are you surrounding yourself with? When you meet people, when you meet a big man, if Ababu Namwamba was to come here, what are you going to tell Ababu Namwamba? Ababu, I want a selfie with you. Or you just give Ababu Namwamba your business card and tell Ababu, you know I can perform in an event where the president is there. Work on your network, and networks don't come to your, your home. You have to go out, like attending a platform like this one. Make sure you take contacts of people that you think align to your talent and align to what you are doing. And sometimes say, ah, it's the director for culture who is here, Obino Nyambane. Another day call and say, I'm coming to your office for a courtesy call. I mean, that's how you build on your network, make them work for you. Another point I wanted to say is um, learn to invest in developing your technical skills. If you feel that you're a good writer, you feel that you can do film, if you, you feel that you can be a good MC, I mean, it doesn't cost you anything by paying some money to go to an institution that is giving you a space for you to have your skills. Omorai bw'ense Doctor William Ruto nigo agenderete n'etaro yaye ase ense eria Ethiopia, chingaki abere gakoboria chinse chia Africa kweroberia boikeranu naboigo rika ri'okoganya amarwaire ao goika ase chinse chiabo na kogenderera koyabwenia. The last 3 years have taught us the importance of a robust health sector following the example of global response to COVID-19 pandemic. Political goodwill was found as the greatest ingredient for world leaders to work together, cooperate, and coordinate efforts for the betterment of humanity. Abarai aa korwa ase obomo bwa Kenya Kwanza nigo baumerana ime y'Ekaunti ya Kericho ase baba bakoragwa nomokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua chingaki abakagosanga nabamenyi b'ensemo eyio. Gokwana nigo abagakoeneki buna nigo oyo kabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta abete gakobang'aina buna omorai bw'ense nachi koba gakobaseria korwa ensemo eria Kericho Chingaki arabe omorai bw'ense. Korende nigo abagakori eira nigo baraenekie omorembe botambe ase ense yaito ya Kenya, naboigo kobwaterana erinde koeneki amagenderero. Mimi ningetaka niseme amani iliyowekwa katika bonde la ufa baada ya mkataba wa 2013 baina ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea chini ya William Ruto na Rigathi Gachagua, na ni amani ya milele. Na watu wetu kutoka pale mlimani, wale mko hapa, nyinyi mlidanganywa na yule kiongozi ati mpigie ile mzee ati mnaweza fukuzwa hapa, na machifu wakaingilia hiyo maneno kuchochea nyinyi, si ndio? Eh? Na nyinyi mkauziwa uoga na Uhuru Kenyatta mkanunua. Mngekaa kama mimi, mimi ni mtu ya kuuziwa uoga. Chingaki echio boigo nigo omokonyi bw'omorai bw'ense abagakoboria abagambi be chinsemo echio gotatomekwa bobe ase ababoria gokora emeremo yabo boikeranu. Ningetaka niseme nyinyi machifu, tungetaka kumwambia tumetoa, rais ametoa amri mambo ya hii pombe hii. Pombe. Mung'ang'ane na hii mambo ya pombe. Hii pombe ya rejareja na bangi inaumiza watoto wetu. Kweli ama uongo? Nyinyi mkae chini machifu. Na hiyo ndio kazi yenu. Hiyo kazi mlikuwa mmepewa ya kuuza Azimio ni kazi ngumu sana. Si ilikuwa ngumu? Ilikuwa kibarua hii machifu wa, watu yangu mimi nawaonea huruma. Hii machifu waliumia sana. Hawa hii watu walihangaika. Kuuza mzee Azimio zilikuwa ni kibarua. Sasa nyinyi chifu mfanye kazi yenu. Muunganishe watu, mfanye maendeleo, mpigane na pombe, mpigane na bangi, hiyo ndio kazi yenu. Na sisi kwa utawala wetu katika huu uongozi wa William Ruto hatutatumia hii machifu na polisi kwa mambo. Omogavana bw'ekaunti ya Kericho Dr. Eric Mutai nigo amochirie omorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga ase okogenderera korobekana ase aeneki buna nigo abakenya babwate emechando emenge eyio ebwenerete korigererigwa. Korende nigo amogania Raila gwancherana Dr. William Ruto buna omorai bw'ense ase emiaka ikomi ere bosio. Tuko na vijana hawana kazi, tuko na mahustlers, ugali ni mteja kwa sahani, tuko na tabu mingi hii Kenya sana, and Raila cannot be the problem that we have because his time is over. Nikiona tabia ya Raila na ule shetani Mungu alituma hapa chini, kwa sababu Biblia inasema shetani alikuja kuangaiza, kuharibu na kuua. Sasa hii maandamano yote ni kuua economy, kuharibu na kutatiza serikali. My simple word for Raila and his team, zoea president yako for the next 10 years. Na 10 years ikaisha, tumejipanga hapa Kipsigis na tuko pa, tunajua bado tunaenda kama Rift Valley. Rigiji, wewe kakaa na sisi hapa hivi. Kule mbele tumechipa tumejipanga na kwa hisa hizi his work is to assist the president to deliver, na sisi tumeshikilia katikati kweli kweli to make sure that we don't disrupt the agenda of the president. And that is why the mandamanos, the call for elections, elections was done, IEBC declared the president, and then Supreme Court declared the president. And that is why we want to live together as Kenya, and we want to tell Raila and his team that the days of kutisha watu, the days ya vitisho mingi ilienda with your arrogant Matiang'i. Go home, rest, wait for pension nyumbani. Omoseneta bw'ekaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot nigo abagakoinyoria eserekari ya Kenya Kwanza ogwancherana kwabo babete bakobeka ase inse nabamenyi b'ekaunti ya Kericho ase obwagachi bwe chinyagitari eri koeneki obokoreri obuya. Korende ase omosangererekano oyio nigo yabagekoeneki bobene buna nigo enyagitari ya South Rift Referral ime ya Londian ngochiere koagachwa. Niweze kugoogle na kubrowse. Your Excellency, utaniruhusu nihakikishie tu hawa kwamba wakati wewe umekuja pale Green Stadium Kericho karibu mwezi wa saba, mwezi wa sita, kuna ile kitabu wewe uliweka sahihi ambayo ilikuwa na mambo yetu sisi wote kama wakaaji wa Kericho. Hiyo kitabu Your Excellency, ukifungua page ya 16 inaongea mambo ya health. It was a covenant between the people of Kericho na Kenya Kwanza government. Tukasema sisi tunawapea kura na nyinyi mnatutimizia ile iko kwa kitabu. Your Excellency, hiyo kitabu iko kwa ofisi yako pale juu ya meza hii, hii ofisi ndogo hii, wachana na ile kubwa. Mimi naijua sababu mimi ni mkaaji wa hapo. Ukifungua page 16 utaona the covenant that you entered with the people of Kericho ni kwamba kwa upande ya health sector the South Rift National Referral Hospital inajengwa mahali inaitwa Londiani, Your Excellency. Na Londiani sio mbali na hapa, ni hapa hapa mahali huko, Your Excellency. Ndio unaona hii watu kidogo wako na wasiwasi, lakini niwapatie hakikisho, niwaambie matua hichi hospitali Abarai korwa ase obomo bwa Azimio la Umoja bakoragwa nomorai bw'ekiama gia ODM Raila Odinga nigo rituko ria rero babagoikerana ime ekaunti ya Kisumu. Gokwana omorai bw'abake Opiyo Wendanyi chingaki aumerana negati y'abarai ba ODM ime ekaunti eyio nigo abagakoerera amagani abo gochia ase eserikali ya Kenya Kwanza chingaki obomo bwa Azimio la Umoja bogenderete korobekana. The great responsibilities required to run a nation. We are here to ensure Kenya is not governed by criminals and suspected criminals. 10. We are here to ensure government works and cares for the people. We are here to ensure that when people say the cost of unga, electricity and school fees is too high, the government will listen. 11, and we are doing this for posterity. 12, we must free this country from electoral theft and the curse of elections, of course, whose results are predetermined. We must seek to be governed by men and women who understand and subscribe to the ideals of integrity. 14, we know there is a vicious push for us to accept and move on. We know the IEBC pronounced itself on the 2022 election. We also know the Supreme Court pronounced itself on that election. And so we are being told to accept and move on. But there is one more court to go. That is the court of history. Abasae korwa chikaunti isano na isato nigo basemerigwe kegima obuya bw'okorua ebirengererio biabo chingaki eserekari yesokiri bene erio koeneki amagenderero. Boigo nigo baborigwe gwesokia ase obonge erinde gokonyeka ase amatuko abosio. Katika gatuzi zetu, jambo ambalo limesisitizwa kabisa na katiba ni kwamba watu wawe wana public participation imewekwa kuwa kitu ya muhimu sana, na tumeona vijana hawahusiki sana katika public participation na communities pia hazijui umuhimu wa public participation. Kwa hivyo tukiweka kongamano kama hili kila mwaka, vijana ambao tunahamasisha kuhusu haya maswala wanaweza kwenda na kufunza vijana wengine, na mwishowe tutakuwa na a large community, a large pool ya Wakenya ambao wanaelewa mambo ya katiba, wanaelewa mambo ya public participation, wanaweza kusubmit memos kwa assembly ama kwa executive, na kisha mambo ambayo wameeleza wanaweza kufuatilia mpaka wajue mambo yao yametimizwa. Mimi ningependa hii masomo yangu nimepata hapa niende nihimisishe jamii yangu ya Isiolo na kufunza watu wa vijana wadogo wa Isiolo venye kufuatilia mwenendo fulani kama wanataka kutatua tatizo kama kupeleka memo kwa county government na pia kusaidia hizo mashida zinazotokelezea Isiolo haswa mimba za mapema na pia ukeketaji ya wasichana. Mo County Commissioner o West Pokot Apollo Okello nigo aboririe abamenyi b'enseme y'ogwaka oroboti chingaki barorire abakagerwa b'obosagani nonya amagega y'abanyanyimbo kobekwa ase chinseme echio erinde koeneki oborendi naboigo gokora obosagani naboigo oboibi bw'etugo. Aya nigo ayakwana chingaki batwara egeikaro n'ababwatani b'oborendi korwa chinsemo aa chingaki bari gokwanera emechando bagwetera ase emirimo yabo. To say that West Pokot County is generally peaceful, and as we are talking, we do not have major security challenges. Whatever challenges which is being experienced is affecting our neighboring county, that is Turkana, and it is being construed that it is in West Pokot. I want to put it clear that recently we lost security officers in Turkana South when they were undertaking their duties. There are about 3 firearms which we have been able to, which have been surrendered, and these are basically the firearms which were used by the bandits who gunned down our police officers in Turkana. And I think those 3 have been surrendered through the efforts of national government administrative officers at the lower level, that is the chiefs and assistant chief and the peace committees and elders. They have been able to Ngaki echio boigo egati y'abaraikorwa chinsemo echio nigo baboriwe okobeka biara kwa babunge babere abo bagotebekana buna nigo bagendete kosegeta abanto ase chinsemo echio erio koreta chisegi. Boigo nigo baganirie obotoereru kwenekigwa erio kogenderera n'emirimo yabo. We note with great concern that the government has decided to recruit and arm NPR in Turkana, Elgeyo Marakwet and Baringo counties, and have refused to allocate NPR to West Pokot County. While we do not have any objection with the recruitment of the NPR by the government, we are opposed to the discriminative action by the government. Na mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, sisi sahi wa Pokot hatuna mtu ambaye ni mwakilishi wetu katika Ikulu. Na noka ako Ikulu. Sisi tumeshuku ya kwamba saa ingine yeye ndio ameanza kuchochea mambo huko ndani kusikana na wale wengine wakubwa wa security. Na sisi tumeangalia hiyo maneno na italeta shida sana. Na mimi nataka nimwambie watu hata ya ambaye wanatetea mambo ya usalama kupitia mambo ya human right waingilie hata hii maneno, kwa maana sisi sahi wamama wako wanahangaika. Maduka imefungwa huko Karaya, watu wamefunga duka huko Amaler, watu wamefunga maduka huko Sigor, hata mpaka Marich watu wamefunga maduka, hata Lomut. So tunauliza serikali, kama watu wanafunga maduka, tunasaidia usalama ama tunaumiza jamii? Let us not incite people. Maneno ambayo tunatumia yasiwe maneno ya kuchochea watu wetu. Tuchague maneno kama viongozi ili tupate suluhisho ya usalama. Lakini katika kuchochea ya kwamba kabila fulani ni mbaya, you make even the youth of this place become volatile. Kwa hivyo tafadhali tunaomba tutumie lugha ambayo ni lugha nzuri na tutumie eh, mifano mizuri ya vile watu wanavyo Kobwatekana ne chibill echichitaraba chigwakanwa ime ekaunti ya Kitui, bono nigo eserekari ye ekaunti eyio yaimukirie egetambokero erio koringoria obokoreri bw'ekaunti eyio. Gokwana omogavana bw'ekaunti eyio nigo abagakoeneki buna nigo obong'ainereria bogendete koenekigwa ase ekaunti eyio ase abanto ao baganetie kwenyorera chibesa echio batakorete emeremo. We will not hesitate to remove such people. Even sasa wale ambao walikuwa wanahusika kwa hiyo tabia. Should we leave it like that? Tukisema huyu si mzuri, are we bad people? So where money was paid fraudulently, recovery proceedings should be instituted and called county staff who are involved to be surcharged. Actually, the contractor pays and the staff pays. Suspected fraudulent claims should be forwarded to investigating agencies for further action. This one, they need to go to EACC because we need to deter this kind of, deter this kind of practice. Mwanche omorigereria korwa ase oroboti oro nigo naikire omoerio bw'amang'ana amaya ase ebiro ebiga, korende tobasa gosuka tobasa konyegera gekoraga ensa eyemo ayio namange nigo yaretere ase enchera y'oboikeranu. Inyora ase chinsemo chi chi'emitandao ase ensemo ya Facebook nabo gotonyora goetera Ndizi TV News Digital, naboigo ase ensemo eria ya YouTube nabo gotonyora goetera Ndizi TV News, ase ensemo ye website nabo gotonyora goetera www dot ndizi tv dot or dot ke.